Tato mafuta ia onole Sauniga fakitoa nei mona somaliu fatalo fakitoa toile malu tato fingaluenga le sunga le fingainga le sunga ya somona kapteni malfatua le ngataleo le sunga ya mati malfatua malu fo tato fingaluenga fifi au ngulango moto faltua to ina mafaltua sengo ti akono elim tamaita ya tamaita imalio Lolo tato ngaluenga fa felo ya tu swafla tato di Yesu Kristus. Amele abisa patevi ile tu le tuas. Atato amata. Telangona ina le mamalu le tu. Na faingo fiele ona sa loto lo tapo ina. Walo sa ili le tu ile tapo ile nganga malfamao. Alsi amanga fausia e tato. Ina ia fio me ile nganga le tua ma fai na ule tatu tapo inga ile tua al nei la fiafi po nevo ituas il sa ia lo loto e mena tupu po mea sa fa pena u yel tatu li o Yesu Kristo ina ia mafai ona taua ia te oe mafai ona a o ina i oe mafai fo ia fa tupla ia ilo fa tutu e me wa fai ele li o Yesu Kristo ile ngata ina e fa peona fo elvi inga ya te ai mautu walo tatu wala fatutu a walo wanga e mai file luluina le te tonunga fa kersia al tanga te tonu matu mau ya te o ia le manu malo se ia o le unga me uma me fo le nei tuasu a woni ave se lo loto mai ya te e tsala lo loto a oina lo tangata e ala vole anga ia to le ngango le tua se va engel Sauniga fa manuia I lo loto a wani ngalo ya te oe na faya me uma le tua mo oe mo au ma le laulangi atoa ina ia sa loto ya te ia o melea tu lai mai nei tuaso tato valaudia le nganga le tua Tapo ingalo tato o tua. Thank you, Father. We give you praise. You fire love filingalo le tua le tuas. Ina ya vi ingalo tato o tua le la moia. Tino ya te
te wa ave sau pate whawhelo I le nganga o le tuole le tua. Mātou te whatanga, mātou te whailoa I a te oe, e pule oi le nenei, e pule oi o mātou roto. Olo I le whauunga I a te oe, e whauina aina wau whainga loenga. Te ia watu le viinga, ai a whio mai lau o whio mane mamalu I to tono lau Sauniga. Awa oe tonu ai, o oe manui ai, o oe le lei ai, o oe lo mātori e pa ia ai le ne Sauniga. Hallelujah. Sauni lau whaftai le atua le awhiawhine. E tō manatu I le awhiawhine I o tātou sauni e whamanatu. O le awhiawhine o whapenona. Sauni ai le li o Yesu Keriso e ui I ona puapuanga. Le awhiawhine fo nei sa whapenona. A futotoi o ia I lunga. O le whanua o ke te semane. Saune te whawhatai le alofa le atua. A wana le ui ke riso I whaintama puapua ngāia. E le maua e tā ua le saulotonga e pe ona tātou whamanatu I le awhiawhile le. A le anganga whawhatai le tātou te whawhatai ai le alofa le atua. Ua manatu mai ai tātou. Ua tātou le tinga ina o tātou le polonga. A ua whapena na whasauloto ina I tātou. Ona o puapua ngā o le. Le toto le ngamalingi lunga o le ele ke te semane ma le whanua I korokota. Whapena na whapai ai nei le ele na whausi ai nei tā ua. Ele atua. Le awhiawhile nei. Saune te whawhatai lo watua. A me le tu whatasi ai o au I whatele si taulanga pata na le lei. Whawhatai lo na lofa. Whawhatai lo na manatu mai ai tātou. Wa ia manatu mai le ola. For ina mai ke riso. Whapena na saune maliu.
Lea lea tātou whamanatuina I lea whiawhine nei ma le aso atai au. Lea lofa o lea tua I ai tātou. Hallelujah. Ma whau oi lea lofa o lea tua. Mai se, ne manatu mai o lea li o ke riso I ai tātou. Na ono sai ai oi ai tinga. Na ui ai whaingata. Ai alangona le tinga le oti awa ia manatu mai ai tātou. Wa manatu mai lona alofa. Wa manatu mai lona angalelei. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. My Creator, the Almighty One. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You're my Tulau whaftai lo atua I fiatu. Whaftai atu I lona alofa. Whaftai atu I lona lelei. Whaftai atu I lona whamaoni. Whaftai a Yesu Keriso. Lena ui whaingata. Lena ui puapuanga. Nene watatou manui ai. Whaftai lona olosai. Whaftai lona loto tele. Whaftai lona manatu mai ai tātou. Whawhai mai lava au iai o ia I lunga le sa taulo. Na iai oi lona finangalo. Le alofa le alo atua ia te oe. Sa ia e maua le manuia wa fola fola. Wa whapena o na manuia I le olanga le lei. E o ai le ola e whababau. Wa whapoa ina le atua mo oe. Whaftai atu lo loto ia te ia. Whaftai o tātou anganga ia te ia le afia whenei. Tātou whaftai le alofa le atua. Lona anga le lei ma lona whamaoni. Whaftai. Whaftai. Whaftai tama. Wa matou alalanga. Wa matou pepese. Wa matou tau lo alofa. Wa matou alalanga I lo lelei. A walo alofa lea. Wa matou iai le afia whenei. Matou te whamanatu ai. Le tau langa le osia mo I matou. E ala I le soifua o Yesu Keriso. Whaftai. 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 Whaftai Yesu Keriso. Whaftai lo manatu iai matou. Wai manatu le ola. Wai manatu le manuia. Wa matou manuia ai. E nei wa matou whamanatu ai le afia whenei. Lo lelei ma lo alofa I le mabae. Whamaoni o lau a fio. Wa matou oli ma fia
Hallelujah. Sauni do te. Fai se taulanga vi inga I le afia nei. Mawalunga se vi inga o le atua o le nanga le leia te oe. Le nganga le leia te au. Hallelujah. Come on, band. We bring sacrifice of praise to the house of the Hallelujah. Lord. We bring sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices. We bring sacrifice. We bring sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you Hallelujah. sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices Abatu. of praise. Abatu le taulanga o bila, ile maota o leali. Hallelujah. Sili sili. Hallelujah. Sili sili. Hallelujah. Sili sili. Hallelujah. Yes. No, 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 no. Yes. He's alive, God's not dead. He's alive, and the only God's not dead. Yes. He's alive. He's alive, God's not dead. He's alive, and the only No, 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 no. God's not dead. Yes. He's alive, God's not dead. Hallelujah. Alive, God's not dead. He's alive, and the only No, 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 no. God's not dead. Hallelujah. He's alive. Yes. He's alive, God's not dead. He's alive, and the only What mighty God. What mighty God we serve. What mighty God we serve. Angels bow before, heaven and adore. What mighty God we What mighty God. What mighty God we serve. What mighty God we serve. Angels bow before, heaven and adore. What mighty What mighty God. mighty God. What mighty God we serve. What mighty God we serve. Angels bow before, heaven and adore. What Sili sili. Hallelujah. Yes. Sili sili. Sili sili. Hallelujah. Yes. Sili sili.
siniese. Fai loro matautia. Fai loro mewe faya moi mato. Hallelujah. Hallelujah.
tua faiva bela oe. Lea tua lofa. Hallelujah. There is no other God like you. Hallelujah. Hallelujah. We praise your name. Glorify your name, Lord. Hallelujah. Esili sili labawe. Ematauti awe. Lea tua sili sili. Hallelujah. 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 City, city, oh. We worship you. We bow down before you. Ele ai sei se tu é tu sama. Oi ole ale fama le ome. Ole mua mua ole muli muli. Le tua matauti oe. E pai oe. Le tua oe o sapaota. E o vai rai. Tamai favavau, ele ole file mu. Tau tau e lau lau faivau. Alalanga yacha oe mea umana e fai. Lea tua paia. Ele ai se tutu sama lau e fio. We worship you. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. Ale fama le ome. Ole mua mua male mole mu. We worship you. We worship you. We worship you. We adore you. We bow down before you. Hallelujah. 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 Really oil le file. Fetu pupula le time. Hallelujah. Hallelujah. Every knee shall bow. Every tongue's confess. You are the only one, Lord. You're the only one, Father. You're the only Jesus, our Savior, our Redeemer. You're the rock of our salvation. Hallelujah. You're the Lion of Judah. Hallelujah. We worship you. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. God Almighty. Tua matauti, eu le mamani, eu le viva, aleluia.
Tātou au whatasia I matoe I nei luas fulmarifa. Whatasia I mamehe o leifa. Wana fuana tō pāle mana tō whape atu I le atua soifu. E pa ia lava oe. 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 E tatau iate oe le vi inga. E tatau lava iate oe le whamanu ma le whanetanga. E le aise isi atua e tutusa ma oe. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe lo mātou atua. Hallelujah. Hallelujah. O e fifi le mui le nei afiafi. Fatanga le anganga pa ia o le tu. Ne feta lai I lo lava loto. Ne a se mea o fina ngaloa I lo tama I ante oe. Tanga le minute le e te whaalongo longo atua I ante ia. Au feta lai mai o ia I lo loto le nei afiafi. Hallelujah. Hallelujah, Father. Ia vi ia lava oe. O mātou au whātasi ma le au pai. He rea fia file nei. Mātou whape atu. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Mātou whaala e ia te oe le vi inga. Awa e tatau I ate oe le vi inga. Awa o oe te awhio I le vi inga. Te la e le vi inga. Hallelujah, Father. Tutulai. Yeah.
Le tua paia le tua sisiles. Awai o le mamalu ma le viinga le whamanui la ua flio. Nei se o le whavavau lava. Ai alanga le whanau le tua. Amen. Ia, lala mai lalo, whawhitai. Te le mena tupu le nei mai aso pe awha pe te mai tawina. Nā mata mai le asale ni te inei o le asale lau pama. Sa alanga ai le motu tangata ma la tau whamanu i la lo tawita. I te ane e na le fia ia te ia. Me se lava lau whaitalanga ma lau tusi upu. Na la tau wawawa ia te ia. Whape atu, wawawa lo oso. Tutu i lalo le lato alalanga. Whape upo leli. A whai e wauia i lato. E alalanga mai maa. A wha solo le neiva yasu. E mena tutupu ai. Sa tau pule lau whai taulanga ma lau tusi upu. E so e se mea. E po e ai a te ia ina ia whapea. O na whasalaina o ia i leoti. E nā lātou whapeane, awala whai ele taimi o tau samanga. Te o māsau salo tangata. A tau pulpule lau tusi upu ma lau whai tauna. Au ieleli o Yesu. I le whalau Simona le lepela. Sasa waile tina ma le u taungata, le u alapasa. O na ia tatae leo le whanga. Mau ui vai o leli. Musu leo lau so un whapeane. O mai maule sua o manongi. Whapea upo leli o Yesu. Vai o tau. O le mele ua whai il tinare. O le whata i muanga lea. O lo maliu. Tau te iei pia matangata matitifa. Peta i hane. E leo te umisa taini. O no tau le toi wa aile i atia. A opo mule aleli o Yesu ke wiso na whai i lau sol tina. Mai so se me alu i eile tala le leilea. E ave ma le ngol tina lea. Ile bena i whai. O le fiafilea. Sa whape i loa o na whai o le tau mawhatanga. O le pasek. O le tau mawhatanga muli fo i lea maleli i malo nauso. Le la tato sauni e whamanatu. A wā mei e sa tupu leas. Ma opu muli fo ia matoi upu o le li o Yesu. I lo nau so. E whatatau le tau mawhatanga lea. Sauniga le sunga le whiwhau sinia le sunga i a pasa mati as ua. Le tato sauniga nei. Le tato whamantunga lea i lele. le tua le nei a piapi. Tono leo a tātou. Anga mai te tasi o Sauniga. O le nei Sauniga, e leo se Sauniga wha le ainga. E leo se Sauniga wha le malo. O le Sauniga, le malo le atua. Sauniga le. Whapeno ia tuai no topa ia mo no tō mamanu. Tā lofa lama.
Apa e Lotu si pa ia e anga e mei mo. Fa mon. Tātou whaonga whātasi a tātou tūsi pa ia le. Ia, nei. Hallelujah. A whai o iei lau telefoni. Awa ngi whanganga lau telefoni. Whaonga le tūsi pa ia le atua. Amen. Not only me. Ai whaonga le tūsi pa ia. Whaonga mai lau tūsi pa ia le. Whaamon. A whai e lau telefoni. Awa ngi whanganga lau telefoni. Whaonga le tūsi pa ia le. Masino au ele atua. Ele fa masino ina I o tau. Amen. Su elo tu si tu se Isaia e lima toru. Foi upu mua. Se ia fa ngata mai foi upu e lima. Su e umaiaia tātou tusi whaamon. Ole, a mea ia leia na upa ia tu tātou te whaitau patas. E umaifona e whaitau al tusi la piapi nei. Ua sui o langona. Nanga o mea umaia mai utonui. E le ia fua mai ono le rio Yesu Kristo oe ma tatu fai tau fatasi mai I le tusi na fai mua se ia whangata mai fai upu e lima a fai o mawala tu sauna mai amene tatu fai tau fatasi mai ia wai e se ua tali tonu ila mātou upu wa tau longo atu ua whaaria ia se ai le a ao o Iova. Na tupu ai o ia e pei o se tā tupu I o na luma. E pei o se pongai le nuku na o mati. Le la le lei. Ua ino sia o ia matu la poi. Ma sani maleti. Ave o tātou ti. Mana tau ave o tātou whanua noanga. Ua tātou matu. Ua taia ua whasia e le atua. Ua whātinga e nei. Aua. Ua momo ia ono wa tātou a miona. O inga e while mo wai tātou. E mei a moni, wana tau ave o tātou tīngā. Wana tau ave o tātou whānoa noanga. Ia. Wa manua o ia, o na o a tātou sori tūla pon. E reo se sori tūla pon o le alo o le atua. O le sori tūla pon o a oe le te nupo mai maa u le tūla iatu. Nena lai ona momo ne alo le atua. Nanga o le tātou taimi. Mai ona whai mai ei lea o le rio Yesu Kristo le li e. Ia e mana tua mai au, pe aia fio e lou malo. Le tala lea le pangotā foi lea. E lea le pangotā o au. O lau tala lea na whai i lea. Lea li ie. Ia e mana tua mai to ala lea. Aia fio e lou malo. Mana tua mai to ala lea. O le ala rio Yesu Kristo. Not tomorrow, not next week, not last year. Right now.
O le taimile nei. Hallelujah. E mapai ana e se salo loto e le taimile nei I roa tua. Mapai leo umai ai yau tinga. Pa leo iai o mapatianga. Mana ia le tala le Roman 9. A whaia mo e sisi whai tau mai. Le Roman 9 lua whai upo e wha. Whai tau wha leo tere mei I vui wha mun. Ua whātau waha ea ia te oere whaulai. O lona anga malu. Ua whātau waha wha ia te oere na atua tubale. Au maire sianga malu keu. Au maire sianga malu keu. Au maire sianga malu keu. Hallelujah. Iau mea la inga keu keunga. Kalo whae lo kako wali. Keu lenga malu. Keu lenga malu. Au mai le whakawa. Keu le whakawa. Le ala ku pakufai ngā aku le tino ma le totu la tātou li o Yesu Keriso. Ia tua le mamaru I le lagi I loa fo I lona tau lunga O le maunga tufua I korokota Ia tuai o aulo na ola ile o tina ia mana tua le pangota Zaiona au kafa Ilona
wātasi mai leia pia. Amon. Me o lea lawa pōna whālata ai. Le li o Yesu Keriso. O ia tango ai I le awento o ia topi topi. E mei o lo tino le nehi. Ua topi tofia. Pai wa umana si itie o ia le ipu. Pai o le ipu le nei o le whea ngai ngā fau lea I lo totu. Ua wha malingi ina. O na wā o tō wangasa. Tātou tania. Le tino ma le tonto no tātou ali. Vi ia oe le atua. Pāpetei tele le atua mo le tino leo lau a pia. O talia ina le atua e lau whanau. Ma lau e kalesia. O mātou talia ina e ala I le whātua tua. E ala I le mana leo lau a pia. E te taitai ina ai I mātou. O ame uma mātou tuina atu I lau a pia. O lau a pia lava. Te saunia me le lei mo I mātou. Ai a fo'i atu I lau a pia lau lava vi inga. Nei mātou uma. Se ia o ai le whāwawau. Whāwawau. Tato usu wātasi mai pese there. Jesus, only you. Hallelujah. Only you deserve my praise. Only you. Only you. Only you deserve my praise. Only you. Jesus, only you. Only you. Only you deserve my praise. Tau tino ia te ia. Ai whape atu ia te ia wana o ia lava. Only you. Only you deserve my praise. Only you. Jesus, only you. You're the light of my life. You deserve my praise. Hallelujah. You're the joy of my heart. You deserve my praise. Mātou tau tino a lea ele nei tuaso. Everything within me. Hallelujah, Lord. I pour it on to you. Oh, you. Jesus, only you. Tau tino ia te ia mai mana au. Only you deserve my praise. Only you. Only you. Only you
mato watu. Oe ale fiavi. Ina o mato lo wana oe na faya le tu yola moi mato. Wana oe malia yo mato loto. Wa ole tu malos. Ole tu matautia. Ole tu faiva venga. Ole tu ele liliu ana nafio le soe fava paulo fama ole. Ole vi inga ya foi lava ya toe. Hallelujah. Se ole mato pati le mato te fafitai ai ole tu le. Hallelujah. Ole vi inga ya toe le tu le. Ona Yesu le mato li faola. Alanga fana ole tu. Amen. Alo la la titi mai la bailalo. Ina fali ule me fatalo fa se ao yo tafa. Mai fa ya tuai. Ana le ai ya Yesu. Utele fatalo fa ya te o le fiafi. Penu fa pene po feo e le lo ai. Penu fa pene po feo e ta oto mai se falma. Pete ya ne o le le. O ma fa ya. Na ya fa ya me le mo tato. Ya la lo na maliu mo lon tu manu malo. Mantua resto nei Leonol tai auta to mafuta mai nei mo tato fon salo tu fatas. O lava ya no tato te filo nei. O no le fitu tato fon ta uma. Faili poco fe malo si e faf. Taltano ai fo. Tato taltano ai faf. Na toyanga i mai la ia. Mo le upo le tua. E uma le upo le tua tai aule. Na e alu lo le mavela breakfast malosi ai fale. Olona winga na e fata pena ya wala sa. Ole tu. Ona i folfolanga lava mole. Tatu te mai fatas. Ele ngata tatu te fafta ia le tua. He fata pena yo tatu loto walto tu manu malo. Ole tatu li o Yesu Kristo. Ama te leon ole tai au fe mal tatu puti fafo. Fa vivile titi le e malu ma le le yo le tai au. Yo na te suma le tonu mo tatu upo le tua. Umalo fata to breakfast. Ele mo breakfast. E mo le piti. I te ho matul breakfast na elulai a te le falonga le upo le tua. Olo o ye na tape na ai fo. Ya olo tape na mai mo tato mata le ta ole so malolo. Tato to no ai fafo lo fata pena mai mo oi. Mo se ele va pe fatinga ina i tato na so fo ya. Na so fo ya la va te fo ai mo ilato. Ona tape na al me le tongia na so fo ai. A wal tape na wale te atu fo mela. O tape na fa ya. Le wo o mai ai o mele na so ani mo fo. O wale tape na. Ele se profiti o mo vai esa. Na tape na mo ya wan ia viafi. Tato tata noi. Ia mfasa wa ya wafa. Vai o ne ia viafi o mele. Fa te tele ale sumai. Ona tulanga to na ile viafi. Sa honi mo le upo le tua. Ile mfayana suia le upo le tua. Le upo le tua. Wa msalu e fa peane. Ai foi la tu lai foi se la fonga pe au se taulang. Le ai. File mu pelo loto. Fa fonga upo Sauniga fa mantunga. Ia file mu lo loto. Mai loa e fai le tua me si silimo Al ne fia. Sunga na ona pasa Solomona captain. Ia le la fa pean tu o ina le upo le tua. Ai ono le upo le tua. E te foi na fa lo le upo le tua. Me le fa pe atoi. Me te le tu le tasi mai ya. Tato tu le tas. Ai le o tu le upo le tua. E le toi foi mai le upo le tua. O finalo le tua e fa ia lava le me wina toi la no. Walon finalo Emmanuel tangata na ia fa. Mal tangata na mali waile li faolo Yesu Kristo. Ne ma wor file mo male ola fava wo Sauniga. E alo tato li faolo. Tu spai mlava mai le nganga o le tua ia. E o ngā ia o au e whātono e whapotai le me o tono le tangata. Ne Sauniga o ia mō ngā ruanga le lei uma le tua. Ua walau ina le tangata o le tua. Whātangana le nganga le o le tuenga liwe atu o tato loto. Au. Ali.
o tangata o nau na watu ia toi. Hallelujah. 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 O le pai rea e mo mia le tangata o le atua. O le pai e fisuri e inga e le tangata. O le pai e o mai e le ola. E o mai e le whamar whawhananga. So e whatula i e le tangata le malau o le atua. O le pai matau tia e sui e le tangata. Wala wailo na matai. Hallelujah. Hallelujah. Sila yolo leo. Avea upo le nei pese mau tatalo. Nau atu ai lo loto i lo atua na nei afiafi. Hallelujah. Te manao te tatalo i le nganga leo le atua. Le nganga o le matau, le nganga o le poto, le nganga o le whalinga, le nganga o le whamasinonga, le nganga o le mawhauwhauton. Oh, Holy Spirit, just lift up your voice, cry out to the leading of the Holy Spirit. Sauniga,
whataua o le tangata. Ai whaia lo fina ngalo le afiafi. Whamai lau a whionga leo le malosi e leo le fita fita. O na o lau anganga e malia ai o matou manao. Ngai oilo mana lea ele nei afiafi i au tangata. Sei whamatala loto le winga o le nei afiafi. Ina iawa nei ngalo iai matou. O elo matou wali. We thank you for tonight. We give glory to you. Jesus, you are my King. You are my King. Say lole alanga Sakaria. Ile mata upo iva fa upo iva fa mai. Rejoice greatly, O daughter of Zion. Rejoice, O daughter of Jerusalem. Behold, your King is coming to you. For my was Saulo Jubu yate oi. Ole fiafile nei. Ole famana tuina ole fioma ole tupulea. Say suya oi. Suya. Say famana lama ya ole fatu ole tua. Just give him the mighty hands of praise, people of God. Ia iu lovi inga le afiafile nei. Ia iu lovi inga. Whamanuia lau whanau, whamanuia o tangata nei po. Awa nei foi fua le macho wa mai nei afiafi. Ai esi tia lau suafa. Whamanuia le au nanga le au foi pese. Awa oe ma lau fina ngalo lo macho tu. Le suafa o Yesu Keriso. And everyone says, Amen. Amen. Nalala mai lalo whaftai tele lava le tatou team. Hallelujah. Yeah. Nei afiafi tula ilava maleava. Luma Lotu pa ia ma Lotu malu. Si watu se tala. Se fatalofa ma se fafiloai. Pa ia mawalunga o le tatou mafutanga nei po. Su le sunga i le sui taitai au au le Kalesia Worship Center Worldwide. Sunga ia le uli ma le falitua ia Eloi. O la ua foi o taitai fono i le Worship Center New Zealand nei. O la ua foi o taitai fono le Council au Kilani. Ia o la ua foi o le taitai fono le tatou song. Amen. Fata lofa atu ma fafelo ai atu le swafa malu o Yesu Keriso. Le ua mafua ele nei afiafi. Fata le fata lofa atu le sunga le fafengainga ia mati ma fatua ia lima. Le pa ia o le au whainga luenga. Sunga ia li fai au lango mo tau falitua. Senga o tō ina mo tau falitua i so se tō vine. Ia mai se o le loa i le au whainga luenga i ali i matamai taiti a kono. E ngata leo le pa ia o le tatou malu nei fia fatalofa atu. I le swafa mamalu o Yesu Keriso. Ia fatalofa atu foi i tamama tina matutua. I le nei po se anganga whangaitia i le tua. O maua se avanoa tatou te mafuta fatasi ai ma tatou
Faita pua inga fatasi ai. Ele iai se manatu o te tula e nei a fiafi. O se tala fia no momoli le mato e kalesia. O le la tu fatasia tato Sauniga Lotu. Ona uwawa ai mamau ai le se tulo lava le malo le tua i lo plankeke malo alunga. Ona le a kenso le mato Sauniga le asfareile. Ya le o tu ai mai o tutu atu lo nuinga la se o mandatu. Amen. Ya e faia lava le me fina ngalo ai le tua. Amen. Ya sa la unga stasio fai fe au fiti lana i kalesia matala no el mele o sitianga. Fa mai leo lana tala ile aso sitianga e muambua ona tutuo e wa feoti o ileli. Ona fato asiti ile o e o la pea. Taste fai fe au, he was so excited fa mtalanga lantala. E tua lunga le toi ino langa i kalesia ma hey mister, that's not right. Fai fala me ko pu mai ai sa me la mo ko ku ai la vai nga wo fio ke ka nga wo mo ka ko ngi fiola fa mai fai fia e ala na mo la vai nga fio ti la nga ma lo le ono futu le mele ai e ta tauna mo ane so ai mana te mano e te mo fina nga lo le tua o ti mo amen ma yesu a fe mul mai ta yourself amen fa ta lo fa le ile sigi te u taf fai ai masau tala manaya o ka so aulele au ke fai boi fa fe kai wai loku tai le sunga le tai fono malava noa fa so ai la fionga le atua ele to e tau fai lo upo o Sauniga fa penei fa mai le maua Samoa ua matua le tala le lei. E fai mai le talitonunga le tangata Cristiano na te lolo na li fai mai e tāua le aso le nei. Se fa manatu ai ma manatu ai le mena faia e le ali o Yesu Keriso. Fa taunu ai le alofa o le atua i le lalolangi. O le tāua la o le aso nei tātou te manatu natu ai i le mena faia e le atua mo oe moa e ala ya Keriso Yesu. Amen. Se te la vapea fai so ngi me aso maliu ma ngai a panga fai ai kema fa ma ngai ai le po le ai e le ai kema ma ngai ai le po o Yesu e mana ai le po amen praise the Lord fa mai le alanga le fai vangali o Ioane le mata upe tolu fa upe sfulu ono fa mai awa o fa pe lava na lo fa mai o le atua ile la lolangi wa ia awina mai ai lo na tali e to tasi ina ia le fano se tasi o e fatotua ia te ia ai maua e ia le ola e fava le ava mal fa lo le atu ina tu tato sunga le fai tau tes paia la ia fai tau male Ioane tolu fai upe su na tasi anga i fu mal fitu e moni o te fai atu ia te oe ma to te tautala i mea ua matou inoa ma to te moni mau fo i mea ua matou va ai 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 le talia mai e o tou la matou mau a fai o fai atu ia te o tou i mea o ile lalolangi ai le tali tonu mai o tou pe fa pe fe ono o fai atu no tou tali tonu pe o fai atu ia te o tou i mea o ile langi ele ai fo i se tasi na lua e ile langi na o ia na luifo mai ile langi o le atali ile o le tangata o lo ile langi e pe ona si tia i lunga e mose o le ngata ile vao e au ina fa pe ona si tia i lunga o le atali o le tangata ina ia maua le ola fa vavau i latou uma o e fa tua ia te ia a wa ua fa pe lava o na lofa mai o le atua i le lalolangi wa ia au mai ai lo na atali e to tasi ina ia le fano se tasi e fa tua ia te ia a ia maua e ia le ola fa vavau a wa ele ia wina mai e le atua lo na atali i le lalolangi ina ia fa masino i le lalolangi a ia fa ola ina le lalolangi ia te ia amen ole moni mauna al fai vangaria Ioane ya tam fai fai nai nanu se tolu so soane ai mola tona soifua i Samoa for God so loved the world he gave his only begotten son whoever believes in him will not perish but have eternal life. And verse 17 says, for God did not send his son
to condemn the world, but to save the world through him. Ina ia whaolaina le lalolangi ia teia. Ona tali mai lo Yesu le mata upa se fulu le Yohane fa upa se fulu mai. The thief comes only to steal and kill and destroy. But I have come that you may have life and life abundantly. No sound. Ina ia e maua le ola. Ma maua atiri e lava. Na uwhai atu lea matanga wa loa na isi la fia ia whaupunga waso whapene. Pe tai o le taimi ana wala ua tuali sunga le taitai ia te au. O te tāpena whamaila o te langanga pa ia. Mai ai o se mea o te tala noai. Ale upule na mai. God loves you. Amen. God loves you. No matter what. You know, sometimes if I'm a sino tangata, ele alofa le atua se vai kule amio. Ele alofa le atua se vai ku winga. Ele alofa le atua langa le lotu. To foi va bunga sfulma le ona mai wa alofa mai le atua le lalolangi. E ia te tonu le lotu ma le mafu fausi tulo. Pauare mele mana le atua na ona e fatua tua. Fabai ele fano se tasi e fatua tua. You know, e fano lo tangata le au lo le sivahenga o la sanga. Se tulo ngana. Mele na fametala Yesu o le ngaoi na ona sawa e ngaoi. Sawa ngaoi lo fatua tua. Sawa ngaoi lo tali tonu ile atua. Sawa ngaoi le monio le fionga le atua lo tangata. Sawa ngaoi le me alofa le atua u fa me alofa yoe. Na uma na ngoi kill. I want to kill like wa uma bloka. Amen. Anara na fa betala Yesu yo ko makahala. Asa la fa mai olelo fa yo ko monga fili. Ole e pese ise leonga. La me fai it to steal, to kill and to destroy. Amen. But all the good news, God loves you. Amen. Ele alofa le tua ele fa pese ilonga ke amio le lei mai kenge le lei mai kama le lei ngwa alofa le tua ya ke oi. Mai le tala al fais a Paulo no ta upe. Le mal vai upe val fa mai le Roma fa mai na alofa mai lava le tua oe anga salapea mo anga salapea. God demonstrates his own love for us. In this, while we're still a sinner, Jesus died. Amen. Hallelujah. Ole fisili la lo ke fisili. Fa fe fair ona lo fale atua ya toe. Amen. Le we fa fonga. Mai na lo fa mai le atua. A wina mai Yesu Kristo. Ole sau po la fio mai Yesu Kristo. Sau se fa ola oe. Faola fa mai kala Isaia ili fa mai kala Sakaria fa mai o tupu na walu atu yati oi o ia ole mamalu lo amai le faola tanga. Praise the Lord. O ina tato te loi le moni o le alofa o le atua tamana la nde fia fina ona toi fia fa tepa tato ile amatanga. Praise the Lord. E te tau ne se tato toe foi ai tua, toe highlights in a man na faya ele tua, na mafu ai le aso nei. Hallelujah. Fa mai la ke nese mua fa mua malelua mai na faya ele tua le langi malalangi ile amatanga. Ona saula fa bulan fa mai sa so ona no nomi le langi ma ua ngao sa uftia foi le moana le poliuli na fenga yo foi ile nganga le tua ile fonga tai la winga le mea. Wa matanga yo ile tua say form le langi malalangi. Praise the Lord. So you see how much he loves us. See how much he cares for us. Amen. For me wa ngomi le lalangi. Wa ngao. Te lo tato wolanga. Pole ale ko nga mam numi lo wolanga le yai. E alofa le tua ya te oi. Amen. E alofa le tua ya te oi. Tava ai mo matua faitama.
Pole ale whalonga kāra ka mikiki, pole ale ula vale ka mikiki, e alofa. Amene. E ui e isi kai me oke, e ui isi kai me sasa, ai mongo ase mea se whamalia ka mikiki rea. Au le atua la, ele ai. Ele vai mero wai leanga masau me le atua sasa, oi no. He still love you. E alofa lava yati, oi. Praise the Lord. Ina wa amata la le fofonga le atua. Whamai lor whai upo e lusu lima, whamai. Ua sila atu le atua, ua lelei. Ua amakanga kulanga mai le fofonga i lelei. Praise the Lord. Whamai lor whai upo e lusu ma le ono. Mai ona fetala yane leo le atua. Ina tatou whai a io le tangata i lo tatou whatusa. Ia fōringa iai tatou. Ia pule foi latou ia o le sami mamanu felelei. Mamanu vai wha. Ma le lau elele uma. A tō ma mea whetolofi, uma lo whetolofi, i le lau elele. Wa uma le ta pena le fofuanga, a o ta pena ma le tangata, se iona sele ina le fofuanga. Mena na reina alanga le atua me tau poe, subata si fapo lo suriva, for my, I know the plan I have for you people. Amen. Sometimes, especially young people, they all wonder, it's a sign of sifo. And God still say, hey, I have the plan for you. Amen. And I also for love my little plan, or the plan I'm not going to for fun. Praise the Lord. Wow, for my little fianga, Israel. I'm a lot I let you ya. Ia mia ke ro nei e tolo puloi tu asina sina matato matua ia vatua foi mamalo tamaba tina matua I le lato mau I le lato talito nunga le fa mai le mau al makua samu mai vai oi fai mo mo le onga ia poko mau sa me onga mau sa unga luenga onga fai ke le so tolua o le mafofo o le skamikiki a fai ko lua o longo manga inga. It may be right or may be wrong for you. Amen. Langa yele mafofo penga pe if mawa lolo kodua o wa umalwa. Praise the Lord. Fa marka la le tua ya yelmia. Hey, yelmia, fa yele ngu. O me mo mua e la ko e fai. O e faungi fali. A o mang faungi fali. Fai kokolo mangi me koko. Kokole ulu marka pisi marka mako. A umalo o nga olo le fangi ainga. God knows the plan. Nai loe le tua le fuafuanga moe e moa. Amen. Ana amata mai il fuafuanga le. La wa saul fuafuanga wa mana fa malo fa u belo su mal fitu. Ona faya le tua le tangata ilona fatusa. Ole fatusa foya le tua na ya faya yo ya. Na faya e ya oina u ole tane Marifofini. Ona famela va boto juntas. Ua sila atu le tua. Imena ya faya. Ua matua lele. Lan melo kubur kai minge. Ole voko amakan ko ma ngumi melo lang. Amen. Ua amakan ko ma ngumi. Se va nga fo lele o nga ngalo ya ole musu ngala nga pa ya. Ngala ba ngala ya nga ba amakan ma ngumi akuma le teu piko. Hallelujah. Ai amal mata upa tolu wa amioleanga le tangata ma wa tuptele le angsala. La men tubuaina. Ele fango fia ile tu. Memo mo sa wale tu to tuli le tangata na yailo na man lo na manatu mawalunga. O ia na te pule mea yo faia le tu. Ma chavo yo se lui fo le motato. Awaka ko fa kamala ya vangoa. Ele foi tai de tua no memorio ile spirito a tu mai le se tu yo. Amen. Awa maua seva no mai le tua te au na se mea. E ola va lo tu te fata ma fatina I to tona maota malawa po nga luenga tanga lue. Fa maoni ai. Ola kala ka me o mai ka mingela fa ka kingonga fa mai o e va ma fuanga. O e va nga sala ila langi. E o mai kai minge ola e alua kam sanganga ko nga mafufonga. La ye lo skemi pe e ka vevesi ai nga me ia un safo yo eva ko manko o eva
Ke lole evanga, o le eva akamu. Ai le lo Yesu, ele vea yo ele eva akamu. O le mema mwana mfeko le eva akamu, langa le faile tua ya eva, la fa ya akamu. Esa. Ya kankanga ifole se akamu yo kafka fa vai da ia. Awa ke wole lima balo sa akamu o nganga fa vai da ia. Praise the Lord. On fa mai lo fa yo puna lo sutolo mta petolo. Fa mai ona tu li aile o ia e Jehova. O ile wa kuri o akamu. Wa ve ese mai le no foanga sa tu ai. Ko ke lo ma malo le tua. Ile ka alo isis. Amen. O le fatu le tua mangu kele lo na mama. Praise the Lord. O mena fa melo mala tua ya okay ya saulo. Alu se mai. Saulo fa mai. Saula ya alu o le lawe le lenga e nga fauna ya o e nga lue lo nga mo e. Praise the Lord. Se fai tau atu mata upo e ono kenesi. Fa upo e lima nga le fitu ma fa upo sfuma tot. Fa man mole ala sunga. Ua silafia Yehova ua le anga tele lava tangata i le lalolangi. O manatu uma ua mafau ifu ai i o lātou loto wana ona le anga ia i aso uma lava. Ua salamo fo Yehova ina ua whaia e ia tangata i le lalolangi. Ma ua tinga ailo na finangalo. O na whetalai ane lea o Yehova. O te solo i ese ina i le fonga ele tangata na o whaia. O tangata ma manu vai wha ma mea whetolofi a toa ma manu whelelei. Awa ua o salamo ina ua o whaia i lātou. Ua whetalai atu lea tua ia noa. Ua o mai i o uruma le leanga, le iunga o tangata uma. Awa ua tumu le lalolangi le saua o no i lātou. Wha uta fōi, wa ulava, o te wha umatia i lātou a toa ma le lalolangi. Amen. O le toa sao lea tua lea wadi ali mai. E mafua masa, o no le tangata. Sa ave yailo na whamawalunga e o ia na te ai ina le fuafuanga matango fia le whamai whai pototu stasi ua sira atu o ia wamakua i le lei mea umana whai. Te loe e so se matua ai to tono maota malawa e mangu ai lona maota awange iso o nga mesi se tulau nga ngana because I don't know the messy whether it's a good word or a bad word. The only thing I know is the messy. Amen. So le mela le tupu te la matua ele so nga mingo ko kongo le fale. Ai ke vai da oli nga la kuska mikiki ula vale e ko nga pe aku le faku. E fa pena uma le loto le atua sa ia atamu. Malona fina ngalo fa mai watu ye le atua le pule ya atamu e ke pule me uma. Praise the Lord. Ale watu putele la miolenga ona ui melole atua sa wala faingo fie fa mai loa noa fau le va i le kofa e mo oe mo lo hinga wow la fa motia la lang hallelujah o lo te mana ona e mo to nai mea ya se tau to fa manatu ai le mena ui mai ai i le fengang tuai. Praise the Lord. O ma vai le lolo ona tu amata leo le isi tupulanga polisi nga tupulanga ma ya no ama nai a tutupu mai foi e tutupu mai e amio le anga wa kupukele le amio le anga utuputele tangata u fatu muina la langi ona tuputele le amio le anga ma wa atili na lefe fia le tua but because he is a God of love pel fi au ne fia fa lo fa le tua ya toi ai ona le tua o yo le tua le lofa. Famela matala le tua ya rona. Ia saula ia. Ma aini man po le lei. Le oti ma le povi man mamoi. E ke osi ele kaulanga. Boang sala o tangata. O inana amata mai ia le osi ngata ulanga. Ina se ia fa mangalo ina le sala o tangata. Praise the Lord. Peta yane. Wale mafaifo e toto manu. Ona la vea ile tangata mai lana anga sala. Fa mai lo tala Paulo. O le ansala o longa te toni o le oti. Amen. The wages of sin is death. La le toi nga oti lea e tala no ai Paulo i. Ua oti
le tangata lai tutono. O le ala o so yama eva le lau fau malu i le aso ma le aso ma le aso ma le aso e iai le mea nai ngalo ia ia lo iai. Pat ole kala fia e alofa le atua ia te oe. E alofa le atua le tangata nai tutonu ia te oe. Hallelujah. Fai mai lalo fai upuna e valon tau peli ma mai pat God demonstrates his own love for us. In this, while we were still sinners, Christ died for us. E leo te maliula Yesu, o le tatou wanga wha Kirsiano ma le iloa Yesu Kiriso, tatou maise e tatou wha manatu, o le afiafi nei, o le afiafi o le manatua, o le mena whaia e le atua mo oi maa, e ala ia Kiriso. E sea, langa ia lofa le atua iatoe. Hallelujah. O le fesili la le te fesili, o le winga o le nā mea, ua whapena ona, whaari tino mai le alofa o le atua, ia i tato. Sa ia alofa mai lava o tato wangasara. O lo walala mai fale nei mai patipatia le lei o Yesu, e leo so walala mai na e pa uma le langsi tulo. Ina ua e loa ma e talia le mena whaia Yesu Kiriso. Ua ofo ina tuai lo tangata mai whapeatu lele ie, e tau tino alo ngotu matali tonu lo loto o oena e maliu matoi fatua ele atua fa mai lo tala palo ona ola le oe o le winga la lo tala fa pe atu le utu e lo fa le atua ya te oe ona watalia e oe Yesu Kiriso malon maliu. Amen. Ma se fa manatu fo le ya tatu tau tua nama o Yesu aua nei ngalo Yesu ya te oe. Hallelujah. O le oti o te tongi o le angsala o le ola e whawawau o le mea fo ai fua ina mai e le atua i lo tātou ali o Yesu Kiriso. E le awina mai le atua Yesu Kiriso e whasala oe pe whasala. Na awina mai se i whaola oe e whaola. Mena le alanga atua Sakaria whamai o ia o le whaola. Ai whamai le talia Iosalema o haidea. Amen. Afa makafika o le ia o le tupu mamalu. Praise the Lord. Te loa o ni na le leile lua mafutanga lea ma Yesu Kiriso. E whainga tā ia te oe. O na vala vala. Sometimes e misinterpret ka kou. Le ai, o le alofa mai le atua e tau. Le wa mai tau le malosi. O te alu te whainga luenga. Maua leanga luenga. That is the blessing of God mo le o langa le tangata. E nina ia whamanuia mai le atua le tangata. Ua ata mailo na mawhauwhau. Ua maua na malosi. Ua aluatu ua maua luenga lelei. E maua ele tupe. Pe tai ane whamatala le atua. Aua nei ngalo au no watu le malosi. Amen. O lau kare kongunga sa ia i mea, pe ia o ia somari o aso ngai o mai e whai whaale lenga koe ka apelea. O ia Krismasi o mai whai whaale lenga koe fusun koe ka apelea. Pe wha umai se si mea ia, maka se si mea. Whafkai a Yesu o whaola inga oe, ua sao loko e ko wa inga oe, sao whaola kanga oe le koe a maka se mea mai koe wha uma se mea. Amen. Hallelujah. Marikala sio mbada ino ba waku le siaso makeva sa moa makalo fa mai ma koi sui amona koi ke ka fa thank you aba ke le lo pola me lai ku ko yang ngai lo le me fo le wo ya ya mai ma koi o wafo ale sui o ke le lo pola amen. Ia whakalo whai resi i mo sui a oe. O le fesili la Paulo. La fesili al matau pe ona le Roma fa mo mua fa mai o le nei. Se tato upu. Se tato upu. Tato te no nofo e ai le sala. Se ia fa atu putele ina ile lo fatuno. So le fesili langa em faingo fa pe ako e ma ale le fesili sa ole e yelenga ngana fa pena no one perfect, it's true,
Pa dai ona e loa le lua mafutanga ma le atua. E ke fai ke a. Fa malgala bolo. O la kong. A fai o lo fa mangalo inga ka ko sala ma wa lo fa mai le atua ya ka ko ya Yesu Keriso wa Yesau was sui ka ko. O la kong ka ko ke o la i pele ang sala. Sa ya kupu ke le pele lo fa tu no le atua. Amen. Toke lo ye kai mi e se ai fa mkalanga nge me fa mai kanga o le anga sala I ga wa alu les kamalo ma avel fa finga les kamalo wa alu les fa finga ma ule limol kamalo les malo wa alu le fa ile mi olanga wa oki kanga kal fa sio kanga wa kupu ka wa mamisa toke lo le anga sala la su e mai ile tu e ma wa ia so uma me lo le ika fa mai ile chupula mi tono le tua ile itol tangata. Amen. Kikilo kyo ika, kikilo ika, luange o ika. Kingang falong may alama, mga yalesea ko le ies, kaya may fiolay. Yang paki-pakilo le tua le ies, kaya alawa fa uma nga pupula, ile lo wika fua. Orkara Yesu fa mai, o le fasio kangaka, o lo wika idesi, o le fasio kangaka nga. Ole mana onga lelo ma fofa ule avale si balkange le si malkama kenge le si balkama kama le si mai wa uma na mamo ma oilo ma fofa ale fa ola kanga na ma Yesu Keriso sei solo ese lo ma fofa ama se ma fofa o Keriso ku yai onga ngalo le ya ke o me ala fa ma fisi de paulo la kon kako ke ngo fa pe ele nga sala ese fisi nga yo kofka. Amen. What shall we say to all this? Are we to remain in sin in order that God's grace and mercy may multiply and overflow? The reason why I read this in English, for all the English people understand what is in the heart of God for you. Oh, coming a kupulanga. Very dangerous for ngalelo la ko fosi o manga le kelo me kukopu ai aonga e maulo loko ideli e pisa o au kafa ele malu alo loko ideli ole sikala wo fia ideli awa ofa kasi amale desperate pela ulo makua ya le ko fawis le ko mawo se kama. Amen. Onga kopula le mafofau nga vongale wa mapopong sa ya le lo mafofau famala mapolo le me la fangi ola wa mari Jesus e koya wa sala wa e ka kingo fo e fai o ya marim faola ai ola con e ke ola e pelang sala. Amen. Ole point la le ke manga o ke fai ki ngai ya ka con e fia a fai a lo fa le atua ya ti oi. O le asa ukali le tua. E ke alofa I le tua. Ke loa o le mangai ai o whaupunga menge o whea ngai ngā ungali. Ao se le whea ngai ngā ungali whai mai pete malosi, pete mai, pete le ai, pete kauoki mai. O ke alofa ia ke oe. Amen. Ya la kokali ela o ko ngai ku fo mele ho. Mai pe tupe bele tupe o ke lofa ya ke oi. O fia ngai ka malolo la mo mo fenga luenga ka le kuli so el fenga luenga. Amen. O fesiri. O le aso kali le lofa le tu. Ele ese ka come ko fai inga ya lo fa mai le tua ya ka ko langa o ia le fa merka la yo nge mo le yang fa pu mka pu fa pu mai o tacho wa lo fa ya te wa o ia na mua ya lo fa mai o le lo fa mai o le tua wa ya la mai le fiafi mata ua yo ma tacho o le fa fine ma le tali o le tua wa suli fata sei ta ua ma Keriso o la mela ya Keriso na ya te o le ya ta. Amen.
E ele tali tonunga fa tangata soifua. E ele me tau le aya tau tangata sao le. You have a right to say this and to say that. You have a right to claim this and claim that. E sao. A ole tai mia e tua tuailo tangata ya Yesu. Then it is no longer you. E makara paulo wale o toi ola au ke riso ua ola I tonu ya tiau. Ala kara fia langa o le ola o ke riso I tonu ya taua ua fai ya taua masuli fata simaia o le mea la alwa Yesu e alwa mo e alwa ma o le mea e famanu ya le tua ya Yesu e manguia I ma oi. Amen. O le visili la o le asa utali atu I le alofa o le atua o alofa mai ate oi. Amen. E lua point ona umalea e fikau ya foi malbalo se o le leo le kokoi. Manatu mambua love obeys. O le alofa e ustai. Amen. Hallelujah. Fa mai le tala Yesu. O le wa ya te ia o polo inga matausi ai. O ia lea ia lofa mai ia tea. O ina e loa ia ke alofa I le atua. Mo o alofa I le atua. E le ngata wa ia te oe wa ia te aula na fionga a ua tausi ai. Praise the Lord. Fai le wina sia matou e ka le sia. Ua mamafai ma loto le whaupunga, whawhetai o le ke lo warunga aso whai le whawkai I le si sunga le li apostolo ua wala aua I le atua. Ongo le mena watu le atua ia te ia whai ngō ai wi ia tina o le winner, women in new anointing. A kalangola le women in new anointing. O le kalangola le tina sa loto. I said, because the anointing will break the yoke. The anointing will lift up the burden. Wa maka merkangaka e presa ko yo maka ye aya fa pela o oe o le tina o lo ye le fa unga na fa pe atu ate o la ya te o male mana o le atua. Amen. E fa pena fo tama ke lo fa pelo tama o ye le ai la o le wa ye ngala ye ka ngwa e fa uma meno e vala o le atua lo vala ya tato. Asa langa lofa le atua ia tatu. Mala markana Yesu. A fai ke lofa ia kia. Pe o ke lofa ia ke lofa ia kia. Inga wai kausi ia polo ainga. Lale winga na mea tausi polo ainga. Ola I la fionga le atua. Ele ko Yesu se so maliu Paul mea ka kole fai. Inga ole fa manatu. Ele ko Yesu so ko maliu wa Yesu. Fa longa lunga le kio ke le fa pe o famsingo. Pato ke ngofo ngofo le ma fa ia fa bunga. O la soneo las fo pa ia. La soneo la wo fianga ia Yesu poponga pe o la wo kupu ke mingi poponga. Ele ia la wa fio ia lona. Le tuta mtawol tama. Ma pati mai la utamo e atu mo la utamo e. Amen. Ale meta wa fai. O le mana tua pea. O le maliule le sai fa fonga I upo le fa mantunga. O le fa mo le sai le makol fa mai o ai kali kongu le upo le ka koni. E tau longo at. O ai. Yesi lunga lo lima. Wow. O ke kar kong le upunga. Asa mo kar kong na la ufa la inga ya. O faria ya taida ao le tua. Faria Yesu Kristo. Asa langa lo fa le tua ya te lo fa le tua ya te. Ben va meta la Paulo le tongi ole sala le oti ka kanga oti oti au. Ile sala. Awa fia ma Yesu. Wa sau wa maliu mo e maliu mo. Amen. Koso e me fai ngofa puia o se matu pala mawango fie lo matu pala ua fae ngatu ia te oe papa o le langi oe le tupu oe princesse mali o le langi ono Yesu Kristo. Amen. Love obeys o le lofa e ka ngoskai. Amen. I le mato company e ile meta o le team member of the month e ile e ia masinga umai e fai ai me fai longo kanga ka fainga luenga o te lai le sia sona wala tu lo meneta e wa ko fa mai ke manga e lo le team member of the month na o le la
La fa penganga fa ngai. Fa ko ai. Ya kang lo fa ari mai ki o certificate male voucher 5 sukala. Ole kawinga team member of the month. On kang le fa ari mai ki o fa ko lo. Fa fenga e fa ya. Fa fenga e fa ya lo feelinga. Fa mai lang kali mai because his attendance is very very good. Never miss a day. Ngala ma what fa longa only attendance. Oh, that's a big mistake you made. From Lord, what do you mean? But his performance is very poor. Akongwe ke sawa ya so male loku. Alo fe alo fa ya. Wala la va fo ye lo kai kai ole misi kusilo ngoko losilo ngoko kusilo ngoko losilo ngoko kusilo ngoko losilo ngoko. Sai afela sai penga nga show maya ai le loko me ye fai fa mera mal kala mensa ala la me fai fa o nga nga kusele ngol kanga al me nga ka nga fai e ka nga fe sili maya kyao la nga olo ke ma fuka makanga ka okay lord kanga kanga ole kama nga we nominating se ku lo wal mama lo le tua ko ke avalu ikula fenga wenga e va foi ikula alwel toilet every day. I'm a team member of the month because of the attendance. And I'm merely to show up. I'm merely to ability. I've a better way. I love for the two years. I love for back. Or I love for that to sky. Amen. Say, "Lau mai tafi tau mai tafi ni pifa moli." So they were fire la unga la piang. Praise the Lord. O le sa winga fa tasi ma le atua. Ele manatu ia o se mea u maulo na tūlanga tutusa ma le atua. A ua sa atu o ia e ia lava. O fai mona le winga o polonga. I lona whanau mai wha apei o tangata. A o iloa o ia i ona fōringa e pei o se tangata. Ua wha mawalalo o ia e ia lava. Wana ana ua o ina maliu. O le maliu lava lea i le sa tauro. O le maliu le fa manga ko ka ko o le maliu o Yesu Kristo nga mafua mai onga wo ya usikai ilon tama le fa makala Paulo makau pe lo fi mai nga sila fia Yesu Kristo longa kulanga kukusa male tua pe ka yange fa mai wa ya fa ma walalo ke isi ma wa sa ma winga fa kasi male tangata ang sala amen ke lo le singa me ka won mele lo usikai se ke le fa longa ngaka. Tau ke mangkuanga sa iai le mafkanga fai au si ngia mafale tua sa fai ile Eastern Beach. Ia wa mako lolofi akula le sanga e sosoangi la ungu foa. Fa mai lo markala le seringa fa mole ala usunga fa ngai sosoangi mala ungu foa. Fa mai kala si uso le fa mai fa se ki akong or ko ingal menga ki fai ai. Honest. Ngai vai skia kong or ko inga me ki fai ai. Ke loa o lo fa mo lunga i lo kulanga e ke le uska ai le tua. I'm sorry lo fa nganga le upule o lo. La ke le lo po fese se ave ga ile. But ele o oe. Amen. O le uskai. O le alofa e uskai. Kele fanga we fai kala le I love you mama, I love you dad, I love you mama, I love you dad. Ai ole le usika ia. Kala fa bel kala mam, ka fa se kama. It's all right. Awa ke ia kanga kule meli, ai sa ngale meli fa mai nga mawele ke maleo leo. Amen. Tupulanga o le alofa o le ustai. Nanga o le ustai leo Yesu Kristo o le alofa ilon tama to e alofa ia te oi. Alofa ia te. Mais kala a Saulo fa mai wo o fa a mai mea ia fa perpel mai mea se ia osia tua i le taulanga i le tua. Mai kala le tua Samuel fa ia. E pole ale mangongi manga yo nga o anga fainga kaulanga. Ele sili fo ai longa uskai mai le menga fa ko fai.
You know, sometimes e kako ki kam fai e a maingi mele lei e fa bakala ile mele ka ke manga o ai le fai ai mal mele nga mai ai. O ke fa malo si foi ka ko ekalesia uma o ka ko ai nga amen. O le ale ministry nga ke nga duai. O ai le kai nga va ai oe. O skai. Ele va o se si lo suafa makai mo lo suafa farikua. Ai Yesu fa mai Yesu ele ai ku mawalo ku langa kupu. Ai si kai mi pe i Sauniga me kiki mi fai me fa kongunga. As fa fika uli o lo ka mi kiki nga ngai kai ka ile ministry ngai ke ai. Amen. Ta u ai o ngai me. O ngai lo ai ka ko. Ele lo ka ko ile fa mai fa le o farikua me fa le o makai me e ke le lo fa au le me le ai. Amen. Mai kala Yesu e loa le la au lona fua. Al kala fifia e lo fale tu ya ke oi. Amen. A fai tau te tausia o polo inga ona tu mau le o tou I lo wa lofa. Ko fa au kala le me ka fia le lofa o le tu ya ke oi ya ke. Inga o ka ko kausi la na fionga. Fa mal fasile ale se ring fa ya Yesu. Yesu ola se me o ke fai o ke mawele ola e fa va. Ma Yesu lofa. Lofa lo le tua mo lo ko ma ya o ke lo menga. La male se me fa ma Yesu. A lofa lo kwa o fa me lo. Oi foi lo kwa oi. Amen. Ole kama fo ya ai. O lo ke loa sai o ka ko ainga ya so ala whatever e me for kai me lo fa fo ya o la nga ma sang ya o mango fo la ainga langi fa la ainga o le alwa wale ala o le lo fo po fe manga wa kuri mai nga fo wa fe mai a lo fa ya langa ma Yesu a lo fa lo kwa oi e pe ona e a lo fa oi ya ke oi amen a fa le ke lo fa ya ke oi e ke le manga ole fai se me fa e ki ngai lo finga e fa penga umala kwa o ile manga mai ile atua la fa makala Yesu fa ka o ko Samaria nga le ko e umala ko fai lo mal sini muri Yesu mai o ai foi lo kwa oi ama ko lo sini mo la ka male fa mai o lo kwa fa makala lo Yesu le fa ka o ko Samaria nga le nga lo fa ka nga fasia ile ala fa mala male kala Yesu o ai foi la lo kwa oi fa mala kala o la kamala le nga fasia o le awala. Amen. Tupulanga alofa itua oi. E kele ka wan mamao fua lo nei pa ke alofa yai. Alofa lo uso lo tua fine lo tua ngane lo anti lo anko. Amen. Hallelujah. Wana maliu fa ai tisi atu iluma ona fa pa ui fa o aide o ia matatalo fa pe atlo tamae. A faya mafai ya ave eselene ipu ya tiao. Ai awale fai alo loto a o lo finangalo o Sauniga nei tato te manatu ai le mena fai a Yesu Keriso. Amen. Le matui na uia tuai o ia ona o sau o ia e pe o le polonga e pe o le tangata. Amen. Ai famela tala o lo stai ia te o tama e man te mana ai fai alo finangalo e o ia nga makuiku na matui le mela uia ai fai alo finangalo. E kalesia o ame ke ai ko finka maua lo loko kele uska. Amen. Ka kile manga va ku siskala ke va pe po fefe me lo me ni fefe au ya kala. Ai ke lo e ko anga lu kakalo. O lo le usika e folfolanga. Fon kakalo kama, fon kalo kinga, fon kalo e ke le sawa we. Se longa we fa flonga ku mai ma ngai al mak fon kalo le vas ko ngai ke ngai o ka sei buki pe buki no lo au ke alu pi volele e fai ala ka kalo sei buki amen io le fa ka fa pa ma ko ka le se fa fo ai alo fa la ile tu fa ka ulang fa papa amen ese ko le Kipi les pepa. Langa wau mai lunga ngele mangong el koko laisa.
Manati rona lua. Love forgives. Ole alofa e whamangalo. Amen. Mai tala Paulo mtau pe whare Efeso whai pe tosu lua mai. A ia o tau whianga lele iai. Ia whe muti vale ai lo o tau alofa. Ia whe whaamangalo ai o tau. Whapei ona whaamangalo ina o tau ele atua ia ke riso. Ole alofa e whamangalo. Lea se mea ki ngā ua whai ako sesi ia ke oe. Ale ke la ngonga I ko kongo lo loko se ga ngā e vole le ka kaunga whai e se nganuenga. Whai. Pawheng whai whamangalo. Awa kako ke whai ale nganga voi le mai kua e pia. Se ilonga e oki ia. Kwa kako wolole iai. Whamangalo. Whamarika la Paulo. Ia kako whianga le iai. Ka ua yon ngei mea. E ka kaunga whea lo whangil whangaua le atua. I lo kari ko ngunga. O le kelo kaimi ua vevesi kele e kalesia. Pesa le vevesi au ikua. Au mai lo whao lo kanga pe ua vevesi e mafua maisa. Langa lo sue po ele e kalesia. Siri a konga whaia. Sue le e kalesia. Siri a konga kele. Sue le e kalesia. Siri a konga kele anga kupe. Whamarika la Paulo. Whianga le iai. Ma mia fsosoang ialu. Awa ke kau I masui ko pe langa ele yo mai for ka fablave o ke le yo ngamea. Awa va ver mo e kau mele o ke lo makua o fia ka ko lo makua fe o ke le sawa. Alu ko pawanga lo makua nga ko koe. Ai me ka o le permanent leave. Ola wo ko ma oli la wa alu uma la ko inga fe ko fia o pusinga ko koe. Wa ala fa mai o le permanent leave ai wo uma o kanga mai. Ia sa uma mai wo ko e di masime ko mai lunga ko fa ele simea. Me o le unveiling. Fa mangalo. Amen. Ia fe fa palpale ai. Ma ia fe fa mangalo ai o tou. Ta fai wanga le inga se tasi. Fa pe ona fa mangalo mai ke riso ia te oto. Ia fa pe foi oto. Ko e sulong kulang mamalu e sau se fa mangalo o e fa mangalo. Ole nau ta inga la e fa ngo fia ia ka ko pat. Na lo fa mawala lo fa sorry uso. Fa balie aku. La se kala. La se winga. Amen. Ale ve malia lo loko. Nga ufai al ko inga makio ako fa mal ko inga ku e pe nga mea. On me nga makole aku ai. O le fola ua wala au whamangalo ngā e folo koe masko inga. O ngā mangalo le oe ele mangalo sko inga. Sa koe fo. Mai awa a whai tau te whamangalo ina atanga te iala tau anga sala. E whamangalo ina fo yo tau e lo tau tama. So that's the point. O le mana onga Yesu ia whi whamangalo a i tātou. Ai sea langa o le whakalile tua ua fia whamangalo mai. Ava bera a ora ko famanga folo maliu Yesu ele ai. E ele famanga longa le tu ke sa loko ai. Ke fiu e kangi le tu le kakalo e famalo lolo mai ai ke mai a. Ai ma fu mai e ele mafkianga ngai lolo ko ke le famanga longa kanga ke kai. Ole mai langa le kawelo mko sa mai ole aki loko. Kinga loko pa mai fafo. Nga pa mai fa foka ko sfulo ko sanga wa folinga iva sfulo. Fa ko kala yo manager, how old are you? Happy birthday, how old are you? Fa melankala, I'm only 39. Is that right? I thought you were 50. My what about you? I'm 56 this year. My, oh man, but you look young. Because I'm still look young. Because I love forgive people. Amen. Famangalo. Langala fakal mele tuo melang famangalo. E famangalo le tuo ngo famangalo kaka. E pe ya le fofo e aku le alo mai. Fiu kanga sue fofo fiu kakalo. Ale kali le famangalo longa ngai mga le tuo le loko famangalo.
Praise the Lord. Just close your eyes for now. Whāna mo inyo fufunga. Awale whaisau karangaro mo ingia. Nganga paia. Se inga lua e loko lau whanga ngia fiafi. Au iai lava se mea o mawhaki ai se loko po mangu ai se loko. Ongo se loko le whamangalo. Ngā ioi convict their hearts. Ngā ioi loto lau whanau ngia fiafi. In Jesus' name. Amen. Ka ua i o le loko whamangalo. Langa o le fuanga o le lofa. The fruit of love is forgiveness. Puro ngau ke lofa e le loko whamangalo. Whinkaya. Amen. Whamai whai upa tosu whale luka lusuko mai. Ona whetala ia tule o Yesu lau tamae. Ia e whamangano ina atu ia te i lato. Wa lato le loa le mea wa lato whaia le sata ua le sunga i whawhinga ingane. E o a Yesu lunga le sakaru. Ua ka ngu wale mission ale li o lalang. Ala e whaia whainga kanga kamele ma Yesu whamangalo ala ko. Nanga ila leo mana malama le mele kupu. E lea ke leo malama le mafuanga o loku inga mai o au. Whaapolonga ma whai mapangka. Ona o lo walofa i lalang. E iai lau sunga. Lo e alala mai ma lo tutu atu. Amene. O le fisili la paulo. Se a se tato upu. Tato teno nofo pe ea i le angsara. Kako ke ola ea i le leu skai. Kako ke ola whaaronga kāia. Whai pea i pea. Pe kako ke ngofo i pea i le loko o le whamangai. Whai tau kasi a kako se lau sunga mole a. Whalinga e lua whai momuanga li wha. Ia e tusi i le angelu al e kalesia o i Efeso. O mene i ua whai mai ai le uu i whetu e fitu i lona 5 tau matau. O le sa vali to tonu o tu ngā mōli auru e fitu. Ua o wiloa u ngā duenga. Malou ti ngā. Malou ono sai. Ina ua e le la vātia i e ua leanga. Ua e tofo foi i e ua whai mai o apostolo i lātou. Ai le ai lava. Ua e loa foi o tangata pepelo i lātou. Ma ua e la vātia. Ua ia te oe foi le ono sai. Ua e tau ti ngā o na olo wingoa. E te le i wha vai lava. A ua o le fia i a te oe. Ona ua e tu ua lo lua i lofa. Amen. Kilo polea se manga i o mea o kako whaia mangi le leo ngi mea kako ki whaia. Ai ale ai kako wa lofa le i le atua. Ua o se mea fua le sila whanga le atua. O la le alofa le mga o i le atua. Whamerika la Yesu. Ko ke loa ko ke alo lofa ia ke au pe au ko kausi o polo inga polo inga a lofa i le fai oe mo na fili mo fili fa mangalo i le o ita mai and that's love o le mafu anga nga le afio mai o Yesu e maliu ina se ia molmoli ta u le mele mana o ita ma o oe mahau o se tangata ua ola man malo ina ua fa mama ina la ta ua mi o le anga ma fa mangalo ina ta ua ngasala suia o ta ua langa e fai ma talii ma fafine le atua fai mai le kara le fisili le kusin fai tanu fai mai wa iai le mea wa kupu wa uloa ia te wai ua ngalo lo urua ia lofa o le fisili muli mo neia fiafi o a mai lo wa lofa i le atua o a mai lo wa lofa i le atua o le tali o lo ia te wai al moli mau wa Ioane neia fiafi mai ua whapea lava na lofa mai o le atua i le lalangi. Ua ia awina mai ailo na tali e toa tasi. Ina se ia, awane ia se tasi e whano. O e whatua tiwa ia te ia. A ia maua e ia e ola e whabau. O le aso maliu, o le whataunuina o le alofa o le atua. Ia te oe, ia te au. Ia ke riso, Yesu. Manuia tele le seta. Tato ainga nei afiafi. Hallelujah. Tasu vatasi o auto aspa te vi aile tua. O vaenga e te mana tua mai an moe. O le alofa i te usita iai.
Lua o le alofa e whaamangalo ai. Le whiawhi nene whaatonu i nai le alofa ma le ustai o le li o Jesu Keriso lon tama. Nā lo le whaatoanga ke te mane. Mai e te talo i le li. O lana talo mo mo i le li. Nei e whapea tua i le li. Lau tamai. A whai e mawhai. Ia ese le nei ipu mai atea. Pe a whai e mawhai. O lana te talo lea. Ina ia le mwhai ona o le oti a te ia. A wala tala lea. A wala whai alo loto. Alo finangalo. A alo nau stai lea tua. A wala talo mo mua lea. Na moli ma wailuka. Na o mai ai a ngelu ma wha malosi a te ia. Aisa. Wana iloa le whaingofia le meo lo o hangai mai. Al finangalo lon tama. Ia sa o loto le tangata. Ma ia maangalo le tangata. E ala le ipu lea. Wa tāpena ina mo le tua. Ne o foi mai wa moyo na uso. Nei fa pe atu le e lato. E tō mātala ma te talo. O le si o manga le na tau wailu tātou li o Jesu Keriso. I lo nā lofa i a te oe. Lo nā lofa i a te au. I lo nā lofa i le lalorangi. Ina ia whātau nuina le finangalo le tua peita i ane. Wa li utu tangata le atua. E ala ia Keriso Jesu. Na ia ngona o le tangata i le aso. Na ia whape atuai. A whai e mawhai. Ave ese le ne ipu. O lona mo inga awa ne o uiai. Awa ne o wati. Awa foi ele o iai se me mawhai e o noti o ia. There is nothing that will testify the death of Jesus. Ele wha e iai le anga sala le lalolangi lunga ia te ia. Awa al tutongi le anga sala. O le oti lea. O lana upo fo ele na whai. Ele te Apollo. E te le mawhaia. Awa ele se me e te maua ia te. You cannot find a way that will justify to put death upon my life. There's nothing. Olona talo le na whailon tama. Ave ese. Au lea lofa e usita iai. Na alu molona loto lea. Awa ole mole mau ale tusi aluka. Whamai lea tua, lo tamai. E te mawhaia mea uma. E mawhai fo ene ave se le ipu le mai a tau. This is what Luke was saying. E te mawhaia me uma. E mawhai fo ena e ave seina le ipu le mai a tau. Ai awane e whaia lo loto. Au lo finangara. Le ustai a le tutu loai. Awa le ustai fo ilea. Na tofto fo ina il tangata ile amatanga. Na tofto fo ina i atamu maeva ina i ustai le tula fono e tasi. Peita i ane le ustai. Le na oti ai le tangata. Le atamu mua. Ale wanga i mai le atamu lo na lua o Jesu Keriso lea. Se e toi whātau no ule whinangalo tama ina ustai. Ina o toi foi whaalua mai o na ia toi salo le tua. Na ia whapea toila ia. Lo tamai. A le mawhai. Whalong pot. Lo tamai. A le mawhai o na ave sea le ne ipu ia tau. Se ia o winuai. A wane i whaia lo loto. A lo finangala. Na alo molo na loto e lua. Ai fo i mai watasi lo na loto ma le atua. Na ia whapea tuai. O la o winuai. A wa a le inuai. E le sa o loto ai. Le sa o loto. Le whaolaina oe, le whaolaina. O le ea na ia aluai ma le loto whautai. Le foi lana ia whapeane. E ui lava e leo se anga sala leri. A wata wanga sala ina o ia. Ina ia maangalo i le tangata ia te ia. Le na ia whetalai e lunga le sa tauro mai o tono.
Ma ia whapeani, ia whamangalo ia lātou. Wa lātou te leilo le me o lātou whaia. E le iloa le tangata. O le awala le ua whaia le i ona pupua ngā mauna tinga. E sa o loto i le tangata. Ona o le alofa lea na ia usta iai. O le alofa fo i lea na ia whamangalo ia te ai. Na ia whamangalo ia te ai. Na e ola mai, wa iai le angasala i to tonu ia te ai. Upu le atavita, no whanau mai me le angasala le manawa lo tina. Le angasala tu whasolo lea, pita iane, wa fio mai le leo e su kiriso. Ina ia whatau nuina le sala lea, ina ia mangalo oe, mangalo au. Ta wa mio tonuina i tātou, ona le mea na ia whaia. Ina uwha iwu le pō lea, po le fiafi whapene. Na ia whape atu le o nauso. Tutu ia tātou bo. Awa wo o mai. Le tu waso le atali o tangata. He voluntarily offered himself. E le whamaro si o ia. Le whainga taha mea na ui ai. Ina wa tuu iai e le atua le angasala i lunga ia teia. Ai onono nā lofa na ustai ai. Wa e mau ai le lenga. Wa tātou mau ai le whaalfani. Ono le mena whaia le li o Jesu Kiriso. E le whaia lona loto. E na whatau nuina whina le tama. Ina ia ola le tangata angasala. Ono nā lofa lea. Le te ola moli mau. Apolo le kalesia kunitu. A whai o tautala i ngana tangata ato maangelu. Ai reisa wolofa. E lea o ngā lea. A whai whai. E ma whai ono pewhitanga. Ma whai o wawenga uma. Te whatua tua li ia ai maunga e reisa wolofa. E lea o ngā lea. Pe tu whaina au me uma ia matitiva. Ma tu inatu lau tino nea sunina. Ai leisa walofa. E lea o ngā lea ia tea. Lea lofa i lea na opu matala. A le ngangana ma le upu o whatinoina. E ala soifua ma le ola wa lingina mo tātou. E ala ma li ola tātou li o Jesu Kiriso. Wa maangalo wa e sao loto. Wa tātou o le fia fia. Ona upopo ngā le Mesia. A muia i tātou. Wa e vai le malamalama o le li o na o le tātou role. Whaftaia le atua o nona o sa. O ia whamangalo, oi whamangalo ia tea. Ina ia toi whafoi le tangata le mea. Na whinangalo ia le atua le tama. O ia na whaia lona whatusa. Wholinga ia teia. Wei kiriso whatasi moe. Moli mawina lona ngang pa ia lo tonu ia i tātou. Le atua le leile. Ai tu lai mai le nei tuasu. Awane e vesea. Ia upu ma moli atu lo loto. O le alofa e te usta iai. O le alofa e te whamangalo ai. O le usta ilea e te whaiai le whinangalo le atua. E tusa malana fiongan. A tusia ma whali wina le pese nei, if that is in love. E se tasi o tama. Se li whai au, se whai aonga. Se whatama fu ia ta. Nei whali wina ele nei pese. Ma ia... tu si ai ini upo e matua la ngona e le tangata le whamaoni o le alofa leo le atua. Ai whanolo iai a tu atu iai lo loto iai loa e moni a le alofa leo le atua ia te oi. Hallelujah. Ilona tau lunga o le maunga tufua I korokota O ile ana maliwa ile li faola.
na ia tu ai moa ulo na o Ina ia ola le tangata anga sala ia te ia. Fatase o ave sau pati ya te ia. Lona lo fale na ya te oe. Lona lo fale na ya e tatou. Ni e tu uai lona mamalu le langi. O leo se tala whafangongo o le mea na whaia le atua. Ina ia mangalo le tangata ya te ia. Ai tula ele nei tuaso. Tali atu ya te ia. Mai whape atu lo watua lele iela uatua. Whawhetai lo walofa. O lo walofa ia ta. Na ia wina mai ai lo walopele. Ina ia maliu. Mato e tu manu malo. Ina ia ola au le tangata le anga. Whawhetai lau whalotanga. O te tale e ina le whatua tua. Awa ua maangalo ia. Whawhetai lo walofa lea. O lau pati whawhetai lea ia te oe. Whaatele sau pati ia te ia. Hallelujah, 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 hallelujah. Leo lea lo falena.
Fatele sa upatile lo fale ole tua ya tewa. Hallelujah. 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 Le lo fale tua. Le lo fale tua ya tewa. Etela ngona ina. Awa sama oni le tua. Etela ngona ina. Fama paule tua, e te la ngona ina, awa fama ngalo le tua, e te la ngona ina, awa mana iaina o e le tua. Hallelujah! Te wale no whai e kāle wario. Na e manu malo ai le leo kariso Yesu. Wana le manu malo e kāle wario. Ele se falo tanga I lungo le sa taulo. Ana le tali I le ustai kale vario. Ele se falo tanga mo le lalolangi. O ina sui ele si o manga mea. Ma le taununga le o langa o tangata. Wa mana ia ele tua. Wa whamanga lo ina ele tua. Wa whamanue ina ele tua. O na le mea na whai e keriso Yesu. Amen. Na ia whai e tō tasi le taua. Na ia tauto tasina. Na ia manuia le tangata o whaamala iaina. Au o tongi o laina o na ia. O lona alofa ia te. Amen. Se fia fianga o neve sema lo loto. Aisa. He's a mighty warrior. Hallelujah. Jesus. Mighty man of war. Hallelujah. Jesus. Lion of Judah. Hallelujah. We bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you. Na o ia na te mawhai ana whai moe. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war.
ia teia. Na o ia na te mawhaia. Na o ia na te mawhaia. O e mali hai o mātou lotolo mātou watua. Awa na o e na e whaia le tongi ola. O e na e whaia le taulanga e umai taulanga. O no lo walofa na e usi taia. O lo walofa we whamanga loa hi mātou. Tangata na leiloho ma le tangata angasa. Tangata le ami o tonu wa tawa ami o tonu ino. Awa we whamanga loa ina ala lo walofa tuno. Le asa mātou tala e whai atu i ate ai. Nā la mātou whape atu. Whangalo mātou ola. Whangalo mātou malosi. Whangā so to toi o le mātou ola. Se a mātou whawhetai ai o ele atua lelei. Se a mātou whamanuina ai o ele atua le soifua. Se a mātou vivi ai ate o ele atua le ola. A wawe whai ele ola. Moi mātou lau whanau. A whiangia e le matangi o lo wanganga le nei a fiafi. Ma mātou mole mawina i lo walofa le. Mātou te whape atu. E le whalua ina oi o mātou loto. A wawe whaia le me sili sili mo i mātou. Mātou te alo lofa i a te oi. E angi o le matangi o atu maunga. Lolo o bao ma Fafo ia le olo winga ia tuia. Fafta ia tulo na lofa. Hallelujah. le moana le toafa
sili sili oele ali le fia langa. Oia le fia vivi. Oia le fia famanu le lio li ma le tupo tupo. Oia faya totasi. Oia Sauniga totasi. Pea wala le whalutanga mo I mātou. Mātou te langona ina lo wanga le lei. E le ngalo lo whamaoni. Mātou te mole mawina lo ono sai. O lo stai o alai le nei a fiafi. O lo stai o mātou mawai lo mātou atua. Le lenga ma le atua le tama. Ono oe tō tasi keriso. Ia te oe le vi inga ma le whamanu e whawala. A wāra mātou pati lea I le mea wai Sauniga mo le tangata. Mātou te whapea tuai. Ia te oe lo lava vi inga. Ia langa ina lo vi inga I le lalo langi ato. Ma whamana tuina ma le nganga fia ma le nganga whawtai. Wa vea oe matama I mamoe. E whaiele taulanga mo ea ngasara. Sia mangalo I mātou. Ta wa mea tonuina I mātou. Ma mātou whawtai atu ma whape atu. Ia fo ia te oe le vi inga. Nei se ia o le whaavavau e whaavau lava. Tu whatasi a o le whanau le atua. Se pati patia le leina wa o le lio kerisa. Ma le mea wai a whaia mo I tātou. A whasangsanga I mātou I o mātou wala. Pita iane e tele tu ua I mātou. Wa ora whetarenga e tele tu ua I mātou se ia o le tau ungo mea uma. O oe le lo mātou li le lei.
Ai angala le ilunga wala mga alala a wia le nei tuaso. Sauina le toto pa ia o Yesu Keriso le toto le whengainga. O elea na e whaia mai e Saunia. Mātou te vavao, mātou whale o nganga luenga le fili lo mātou o tō wawa e mai ale pule ia e mātou. E mātou te soli e ngata māka rawa ma le malo si uma le fili. A wā ua manu malo o elea tu o lele. E whoi le vi inga i lau o fio. Anga leila o whanau. Lo no ule nei tuaso. Se moa au mulu au lau o fio. Angelu ngā lue atu ngā lue ifo. Mo moli le soifua ma le ola I ainga. Ai whaawau pēle tātou mawhitanga ma oile tātou watua. Au wai le leila wa oai. O mātou loto nā le nei tuaso. E nei a fwoi lava le vi inga i ato ai. Ia wa oia la ngona o le tangata. Ai a maulunga le whamanu ma le whaftai. I me se sili ma me le lei ma me ua whaia mo I mātou. E ala ilo ma liulo mātou watua. Le mātou walau. Ia te oilo lava vi inga. Nei se ia o le whaavau. Ai alanga leo tele le whanau le atua. Amen. Ia si me la ia lo au tau matau. Leo tele tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. O na le mena whaia le leo Yesu Keriso mo I tātou. Tasi lua tolu. To God Be the glory forever and ever. Amen. May God bless you. Turn around and shake some hands. Jesus is alive in my heart. Jesus is alive in my soul. Every step I take, every move I make, I know Jesus is alive in me. Jesus is alive in my heart. Jesus is alive in my soul. Every step I take, every move I make, I know Jesus is alive in me. Jesus is alive in my heart. Jesus is alive in my soul. Every step I take, every move I make, I know Jesus is alive in me. Jesus is alive in my heart. Jesus is alive in my soul.